minister as well as the ministry athe kukhala ndi mwayi umene omva kuchokera kwa ine yake ma broadcasters kuti zabwino zomwe zikuyenda ndiziti zovuta zomwe zikutsamwitsa ndiziti ndikuti so tithe kukambirana kuti kupita chitsogolo tithogwira bwino ntchito limodzi bwanji kuti tipitise pasogolo sector ya broadcasting. Mmodzi mwa omwe anatenga mbali pa zokambiranazi a Jones Banda wochoka ku Kasungu Community Radio ayamikira boma kamba kopereka njinga zomwe ati zichepetsa mavuto amayendedwe. Ichi ndi chiyambi chabwino kwambiri kuti anayitanitsa kuti mwina ma community media houses tikhale nawo pansi tifotokozerane mavuto zimene tikumana nazo komanso njira zimene tingapititse patsogolo nkhani za utola nkhani muno Malawi especially kuma communities kumene tikukhala. So I think ndi chinthu chabwino kwambiri takondwa kwambiri tikukondwanso kuti atigawira njinga ya moto imene ikatithandizire kwambiri kugwira ntchito kunjako. Ndunayi inachitanso zokambirana ndi oyankhulira ofisi zaboma ochoka m'maboma osiyanasiyana omwenso anapereka mavuto omwe amakumana nawo. Ndunayi ikuchita zokambiranazi ndi akuluakulu a nyumba zofalitsa nkhanizi komanso nthambi zina ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ukadaulo wolemba ndi kufalitsa nkhani komanso mauthenga osiyanasiyana. Chinsisi Moyo, MBC Dowa. Ogwirizira udindo wa mkulu wa nyumba yolutsa mawu ya Malawi Broadcasting Corporation MBC Moses Chioni atiboma lionetsetsa kuti nyumbayi ikugwira ntchito zake mokomera Malawi. Achioni ayankhula izi pamene nthumwi za European Union Election Observer Mission zinakumana ndi akuluakulu a MBC mu mzinda wa Blantyre ndi kupereka ripoti la momwe nyumbayi inagwirira ntchito mu nthawi yokopa anthu komanso nthawi ya chisankho. Achioni akufotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Romeo Umali. Iwo anabweradi EU ambassador ndi timu yomwe inapanga observe zisankho mene zinaendera za 2025. Iwo amangofuna azanguti uza kuti ripoti lawo la mene iwo anaonera zisankho kuti zinaendera bwanji makamaka kumbali ya coverage ya MBC. So amanguza tuunikira mene mwina sitinachite bwino andi kuti pita chisogolo tikhoza kupanga bwanji kuyesesa kuti MBC ikakhale yokomera Amalawi wonse. Mwajidule mu report imene anafotokoza mazoka. Anafotokoza mene MBC imapangira cover anthu amene amayimira pa chisankho andi kumbali yomwe sinachite bwino. So yo fotokozeramonso njira ondondomeke zomwe yo akuona kuti zikhoza kuthandiza kuti kupita chitsogolo MBC ikhoza kukhala kupanga bwanji kuti MBC ikakhale kukomera Amalawi wonse. Izi ndizonse zomwenso boma lapanopa likufuna lomwe latipasa mphamvu kuna kuti tesese kuti MBC ioneke yosintha kuti ikakhale yokomera Amalawi wonse. Boma lati ndilozipereka kuthandiza kampani zopanga mphamvu za magetsi zomwe sizaboma pozindikira ntchito tamandika yomwe zikugwira kuchepetsa vuto la kuthimathima kwa magetsi. Nduna ya zachilengedwe mphamvu za magetsi ndi migodi a Jean Matanga yayankhula izi itayendera malo opangirako mphamvu za magetsi a Mulanje Hydro Limited. Austin Kachipeya wadza ndi ripoti ili. Polankhula atayendera malo opangira mphamvu za magetsi a Mulanje Hydro Limited, Amatanga anayamikira kampani zopanga magetsi zomwe zikuthandiza kukweza chuma cha dziko lino. Iwo anatinso kampani zomwe zikupanga magetsi zikuthandiza kwambiri kuchepetsa vuto la kuthimathima kwa magetsi. Ifeyo ngati boma tinalonjeza mtundu wa Malawi kuti tikufuna kwathu kukhale mafactory osiyana-siyana. Koma factory kuti achitike zikufunika kuti choathandizira. Ndipo kuti factory kuti yende nthawi zambiri mafunika magetsi, mphamvu ya magetsi. Ndiyeno timafandidzaone ifeyo ngati boma kudzera kampani yathu ya Ijengo sitimatha kupereka magetsi okwanira. Magetsi amene timapangwa akumakhala ocheperako. Ndiye ifeyo ndifo masuka kuti tikuna kuti makampani ang'onoang'ono amene ali okonzeka kuti apange magetsi amene wamasukira apatse environment yabwino atha kupanga operate mosavuta. Mkulu wa nthambi yona zogula magetsi ku Eskom Evaristo Mwale ati bungweli palokha
silingakanitse kupereka mphamvu ya magetsi yokwanira chifukwa cha zovuta zina zochuluka. Ndofuna kwambiri chifukwa kuti boma paloka sikatopanga mobilize ma resources okwanira kuti timange ma generation plants. Generation plants ndio dola kwambiri. Amabweso my private investors ngatawawa amathandiza kuti magesa kwane kuthandiza ndi boma. Mkulu wa kampani ya Mulanje Hydro Limited Bridget Joseph anati andi chikhulupiriro kuti boma liwathandiza kuchepetsa mavuto omwe amakumana nawo kuti adzigwira ntchito yawo mosavuta. Kampani ya Mulanje Hydro Limited imapanga magetsi okwana 8.2 megawatts ndipo anthu oposa 200 ndiwo akupindula ndi ntchitoyi. Austin Kachipeya, MBC Mulanje. Ntchito yotapa magetsi kuchokera mdziko la Mozambique kufika mdziko muno ifika kumapeto mwezi wa February chaka chammawa. Ntchito ikadzatha dziko la Malawi lizaonjezera mphamvu za magetsi zokwana 50 megawatts ku chiwerengero cha mphamvu za magetsi mdziko muno. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Ntchitoyi ikulumikizanitsa nthambo za magetsi zochokera mdziko la Mozambique kufika mdziko muno kuchititsa kuti maiko awiriwa azigulitsana magetsi. Nduna ya zamphamvu Mai Jean Matanga yati kuonjezera mphamvu za magetsi ndi 50 megawatts kuzachepetsa vuto la kuzimazima kwa magetsi zomwe zidzatukulenso ntchito za chuma mdziko muno. Changana cha tunjodi project imene iteka mafika February kubwerayi kuti no magetsi amene aphikidwa kuno 50 megawatt tiphatikize magetsi athu ipite pa grid pathu. Ndipo ndaonera metazungulira ndikona kuti zimezo zitheka chifukwa mbali yayikulu yachitika kale kwatsako ndikochepa kwambiri kuthekaso tikafika mwina kumapeto kwa chaka chinocho. Ndende lokhutira kuti ntchito ayenda bwino kwambiri tangotsala pang'ono kuti timalizitse. Kumafika February magetsi akhala akutani akutikuphatiriza ndi magetsi athu munga mwa plan yathu. Ndunayi inatinso anthu asade nkhawa kuti dziko lino lizidzagwiritsa ntchito ndalama pogula magetsiwa. Kuti tili ndi ma industries osiyana-siyana nkhani za ntchito zosiyana-siyana ngati za migodi, kaya za ulimi, kaya za chipatala, kaya za mafactory kuti ziyende zimadalira magetsi. Ndiyeno boma ali ndi chinthu chachikulu kwambiri kuti ino nkhani ya magetsi ikhale nkhani yonewa kuti ino ndiyokwanira. Chifukwa kuti ngati mafactory ayende kaya nkhani ya migodi kuti iyende kudalira magetsi. Ndiye chinthu chawo chachikulu kwambiri kuna kuti ino magetsi atheke ndithu. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la Eskom Asinos Mariano akupereka chithunzithunzi cha ntchitoyi pofika pano. Mbali ya ku Malawi tili almost 99%. Malaini onse takunga, matawa zonse tamanga, komanso substation athu taiwonjezera mphamvu. Akwanza athu aku Mozambique line akumanga angosala ndi matawa awiri amene akudutsa Zambezi River mu mtunda okwanira 1.8 km. Matambo substation nawonso amaliza. So mukayona ntchito ndithu ili kumapeto ndiye kuti nthawi ya February metu kuyiganizira kuti titha kupanga kutenga magetsi amene wa 50 mega ochoka ku Mozambique zitheka ndithu. Dziko la Malawi lizakhala latsopano pokwaniritsa ntchito yolumikizanisa komanso kutapa magetsi kuchokera dziko lina zomwe mgwirizano wa maiko a SADC ukulimbikitsa. Chisomo break, MBC Balaka. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mito yake. Olemba nkhani awalangiza kuti adzigwira ntchito mwaukadaulo kuti athandizire pa chitukuko cha dziko lino. Ntchito yotapa magetsi kuchokera mdziko la Mozambique kubwera mdziko muno ifika kumapeto mwezi wa February chaka chammawa. Ndipo dziko la Malawi likuyenera kuyika chidwi pa ulimi wa zipatso kuti lichepetse kugula zipatsozi m'mayiko akunja. Christmas colors. Join me in this edition of Contemporary Christmas Colors. This is where happiness, love, and dance is shared. Takulandirani ndipo popitirani nkhani zathu. Dziko la Malawi likuyenera kuyika chidwi mu ulimi wa zipatso kuti lichepetse kugula zipatsozi m'mayiko akunja.
Mabungwe a Farmers Union of Malawi FUM ndi Youth Agripreneurs Network yani ati dziko lino likuyenera kuyika ndalama zambiri mu ulimiwu pomwe anthu akupitirira kudalira zipatso zochokera m'mayiko akunja. Zambiri mu ripoti ili la Shira Kasambiza. Malinga ndi maripoti amchaka cha 2023 dziko la Malawi akuti linakolola zipatso zokwana matani pafupifupi 3.9 miliyoni zomwe akuti ndi zochuluka kuposera zaka zonse za mbuyomu. Koma akatswiri pa nkhaniyi akuti zipatso zofunika kwambiri pa misika monga maolenji, manachesi, nthochi ndi zina sizikupezeka mokwanira zomwe zikuchititsa kuti dziko lino lipitirire kuyitanitsa zipatsozi kuchokera ku mayiko oyandikana nawo. Pofuna kuthana ndi vutoli, bungwe la Youth Agripreneurs Network analikhazikitsa kuti lithandizire achinyamata ku nkhani za ulimi. Pa msonkhano omwe bungwe la Hope Mark Farms linachititsa ku mitundu, mmodzi mwa alimi a zipatso Anoyo Kafera ati nthawi yafika tsopano yoti ulimi wa zipatso ukhale ngati business yayikulu mdziko muno. Ku Malawi anthu tikuchulukana ndi anthu ambiri amafunika kuti azidya. So pafunika anthu amene angakhale ndi chidwi mu ulimi kuti akwanitse kudyetsa anthu ndi mmene tikuchulukirana panopa. So kufunika kukhala kuti mukhale achinyamata ndikuti achinyamata ali ndi mphamvu zochita ulimi uja, alinso ndi makono, kaganizidwe ka makono ka ulimi muja. So kulimbikitsa kwambiri achinyamata kuti akhale azichita nawo za ulimizi kuthandiza kuti kuzekeretsa dziko lino kutsogolo, komanso achinyamata ambiri adzipezera zochita ntchito ndi zina mkatikati. Bungwe la Farmers Union of Malawi lati layambitsa ntchito yolimbikitsa achinyamata kuti ayambe ulimi wa zipatso ndi cholinga chogulitsa kunja kwa dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Farmers Union of Malawi Asangayimwe Kausiwa ati ngati dziko silichitapo kanthu panopa mavutowa adzipitirira kukula. Magawo nkhani ya ulimi kulima, komanso tenga magawo nkhani ya misika, komanso tenga magawo nkhani ya zipangizo. Ndiye ngati zipangizo zimene zizi tikumalumikizana ndi azathu mwachitsanzo amene amatha kupereka zipangizo za ulimi monga mbewu, fertilizer ndi zina zotero, komanso ngakhale azathu zachuma tikumalumikizitsa ndi achinyamata amene wawa kuti akhoza kumathandizikira ncholinga yonena kuti ulimi wawo usakhale ovuta kwenikweni. Mmene zililimu dziko la Malawi likuyenera kuchita chisankho kuyika ndalama mu ulimi wa zipatso kapena kupitirira kudalira mayiko ena ndi kupitiriza kutaya mwayi wopeza chuma. Nduna yoona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri alamula konsolo ya mboma la Chitipa kuti ikhazikitse njira za makono zogwiritsa ntchito makina a kompyuta potolera msonkho kuti itukule ntchito zake. Ndunayi yanena izi ku Chitipa pomwe ikupitiriza kucheza ndi ogwira ntchito m'makonsolo a maboma osiyanasiyana chigawo cha kumpoto. Themba Mwale wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Kumayambiriro kwa mwezi wa Septemba chaka chino, mlatho wongomangidwa kumene ku Nthalire mboma la Chitipa unagwa pomwe galimoto la Land Cruiser limadutsa zomwe zinaonetsera poyera kuti mlatho unali wosalimba. Poyankhula ku konsolo ya boma la Chitipa, nduna yoona za maboma ang'onoang'ono a Ben Malunga Phiri anati kusowekera kwa chitukuko ndi zitukuko zosalimba ndi mlozo wa mchitidwe wa katangale komanso umbava wa chuma cha boma. Ndunayi inati ikudziwa za anthu ena ogwira ntchito m'makonsolo omwe akhala kudyera masuku pamutu makonsolowa pogwiritsa ntchito malisiti osavomerezeka omwe amapanga pawokha. Ngakhale ndunayi yachenjeza anthu akuti asiye mchitidwe wa umbavawo, Amalunga Phiri apereka malire apa 31 March ku konsolo ya boma la Chitipa kuti isiye kutolera msonkho pamanja koma iyambe kugwiritsa ntchito njira za makono zogwiritsa ntchito makompyuta molumikizana ndi mabanki. Iwo achenjezanso kuti boma la chipani cha DPP motsogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika sililekerera koma kuchotsa ntchito aliyense yemwe akhudzidwe ndi mchitidwe wa umbava wa chuma cha boma. Anthu akamalipira misonkho amayembekezera kuti adziona ndalama imene akutolerayo ikugwira ntchito yoyenerera. Mwachitsanzo mankhwala akhalepo, hygiene ikhalepo ndi zina zambiri zimene sizikuoneka. Ndiye timanena kuti katangale yayime mukuyimika mwa katangale mmene mutenena kuti tipite digital. Tikhale ni mashini amene adzitolera ndalama zimene zijazo, akamatolera kumene kuja tichepetsa appetite ya munthu kufuna kuba ndalama za boma. Pakali pano ndunayi yalangiza boma la Chitipa kuti lilingalire zokhazikitsa nthambi yolipira pa chipatala chachikulu cha Chitipa ngati njira imodzi yothandizira kuti konsoloyi idzikhala ndi ndalama zokwanira. Themba Mwale, MBC News, Chitipa. Mabungwe osiyanasiyana apempha boma kuti litsate ndi kukakamiza lamulo la mchaka cha 2024 makamaka gawo lomwe limafuna kuti anthu osachepera 5 pa 100 aliwonse ogwira ntchito mabungwe okhazikika akhale anthu aulumali. Mabungwe wa ndi a Wolek HR
HRWGDM ndi Janet. Trinity Kapantengo ali ndi ripoti ili. Mchaka cha 2024 boma la Malawi linakhazikitsa lamulo la anthu aulumali la Persons with Disabilities Act kupyolera mulamulo la mchaka cha 2012. Ngakhale lamuloli linavomerezedwa, mabungwe omenyera ufulu wa anthu aulumali ati anthu aulumali akukumanabe ndi mavuto osiyanasiyana kamba kakusiyana kwa zinthu zomwe zinalembedwa mlamuloli zomwe sizikugwiritsidwa ntchito. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Women and Girls with Disabilities, Stella Nkhonya, ati kamba kakusiyanaku mabungwe abwera pamodzi kukambirana zomwe zingabweretse kusintha mlamuloli kuti anthu aulumali akhale otetezeka. Chiyembekezo chathu nchonena kuti anthu amenewo amakamaka mabungwe ngati kaya ndi makampani akati vesese ndipo they should abide to what we have actually requested. Chifukwa sikuti tangopanga iyayi ndi zinthu zoti mu 2024 Disability Act imene soboma inapanga approve, so ngati Malawi inapanga ratify ndikuti yenaso na boma yena kugwirizana nafe ndi position paper imene talemba imene tatenga zimene Malawi so anavomereza mu Disability Act yathu ija kuti so even mabungwe enawo aisese nawonso tigwirizane limodzi kuti umoyo wazimayi ndi asikana aulumali usinthe. Mmodzi mwa mamembala gulu la amayi ndi atsikana aulumali a Hajira Ali ati amayi amakumana ndi mavuto osiyanasiyana m'dziko muno, komanso kukhala mzimayi waulumali chimakhalaso chipsinjo chachikulu. Koma iwo ati ali ndi chikhulupiriro kuti boma komanso mabungwe omwe si aboma athandizapo pa nkhaniyi akalandira ndondomeko zomwe iwo alemba mkalata yomwe akuitcha kuti position paper. Ngati amayi komanso atsikana aulumali tikhata manga fundo limodzi lopititsa patsogolo umodzi wathu komanso kumenyera fundo zimene zili zoteteza maufulu athu ngati ife amayi aulumali, komanso ngati mzimayi amene samayena kukhala ndi maufulu okuti nayenso adzisangalala. Ndi ndikukhulupirira kuti mu umodzi wathu ndi kumano wa lero upititsa patsogolo mawu athu kutengera mavuto amene timakumana nawo ngati amayi komanso pokhalanso mayi waulumali kapena atsikana waulumali. Mwazina, ndondomeko zomwe zalembedwa ndikuonetsetsa kuti anthu aulumali ali ndi mwayi wopeza ntchito mofanana zomangamanga zovomerezeka kwa anthu aulumali, kuthetsa nkhanza komanso kupititsa patsogolo mwayi wopeza chilungamo pa nkhani zosiyanasiyana. Ndi thandizo lochokera ku bungwe la Foreign Commonwealth and Development Office FCDO pansi pa programu ya What Works to Prevent Violence Against Women and Girls, project ya PKN ikufuna kuchepetsa nkhanza kwa amayi ndi atsikana. Trinity Kapantengo, MBC, Dowa. Phungu wa kunyumba ya malamulo wa chipani cha DPP mdera la Mangochi Municipality a Rodrick Chiwaya wayamikira ntchito yomwe mipingo imagwira pothandizira chitukuko cha madera. Iwo amayankhula izi pamwambo wa chikondwerero choti mpingo wa Mangochi CCAP wakwanitsa zaka 74 chiukhazikitsireni. Poyankhula pamwambo a Chiwaya ati kupatula kufalitsa uthenga wabwino, mpingo wa Mangochi CCAP wayesetsa pa ntchito yothandiza kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo maphunziro. Iwo akufotokoza. Monga mukudziwa mipingo kuno ku Malawi imagwirana manja kwambiri ndi boma kuthandizira kutukula Malawi. Tikakamba nkhani ya zipatala, mipingo yambiri ili ndi ma mission hospitals komanso ma school. Zimene zimathandizira kuti malomoti boma linakamapanga lokha zonse, mipingo imatenga gawo lalikulu. Mpingo tikuyeneka kuthandizira monga ena mwa amene akundionera, amene akundimvera pano akudziwa ndine product wa Domas Mission Secondary School. Kusonyeza unena kuti kupanda mpingo khala ndi school imeneyo ndikuti IMP a Chiwaya sanaka panga school yawo. Kusonyeza kuti apart from ma structures ya aboma amene ali ma school komanso ma mission secondary school ati mathandizira kuti gapu imene nakakhalapo ya ana amene akulephera kusankhidwa kupita ku government secondary school amapulumukira kuma school amene ali mission. Ndipo mawu ake wachiwiri kwa moderator wa mpingo wa Mangochi CCAP Presbytery Mbusa Praise Palani wayamikira magulu osiyanasiyana omwe anatengapo mbali kuti mpingowu ukule. Mpingo wa Mangochi zitukuko zili patsogolo kwambiri chifukwa chakuti pano tikunena tili ndi primary school
1 mpaka na 8, tili ndi secondary school 1 form 1 mpaka na 4, tili ndi multipurpose hall imene ampingo timagwisa ntchito, komanso private anthu kuchitirapo zawo maukwati ndi zinzake. Tilinso ndi office complex imene ndi nyumba yapo stairs. Tilinso ndi malo amenenso tikufunanso boarding secondary school ikalekonso kumweko. Ndimona kunena kuti it was worth it, kapena kuti kunali kofunika kwambiri kuti ife tonse asile Kristu asisebe blanti asino kuphatikiza ena amene timatumikirana nawo tizabwere ndi kwakondolera anzathu amenewa. Ndifokhutira kwambiri ndipo chisomo cha Mulungu chipitirire kugwira ntchito ndi anthu amenewa. Tikukhutira chifukwa chani? Chifukwa chakuti being area imene ndiyovuta kwambiri chikhristu, koma zinthu zimene apanga anthuwa unbelievable. Chifukwa chake tikuwalimbikitsa kunena kuti apa asalekere pomwe, kumapita chitsogolo ndi kuti zonse ziziyenda. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu wa mpira timu ya mpira wa manja ya anyamata ya dziko lino Gave Nyondo wati timuyi yakonzeka mokwanira kulimbirana nawo ukatswiri wa mu Africa. Kings ikuyamba ulendo wake wa mpikisanowu pomwe ikupapalana ndi Eswatini kummawa kuno. Nyondo wati ngakhale anthu ambiri akhala asakumvetsetsa za masewero a mpira wa manja wa anyamata, iyo akhala akuwalimbikitsa kuti chidwi chawo chikhale pa mpikisanowu basi. Mphunzitsiyu wapempha anthu mdziko muno kuti asiye kufoketsa timuyi mayankhulidwe ndipo abwere ku Griffin Sayenda Sports Complex ndi kuzazonera okha momwe mpira wa manja wa anyamata wasinthira komanso kuchemerera timuyi. Zona adizayambika mini muonera mu zinthu zayambika moti feyo ma Kings Malawi Kings ifeta kunzeka kwa basi takhala tili mu camp for 3 weeks pano pa chimene tikufuna ife tikufuna chipambano chifukwa nthawi imene takhala tili mu camp yo timapanga zinthu zambizo tikwena tiwine magimu amenewa. Mwayikunga timu yathu tayikunga kwa basi moti tasankha ma player abwino okhaokha zonse tinguziya manja mwa Mulungu ndi amene akuziwa zonse koma kwa mbali ife timu yathu tayikunga ali ndithu kukhala kuti ndi chiyambi ambizoni ife tikwena kuti mwina chinthu chititenge chifukwa timenyera pa home zikavutisisa mwina tipezeke nawo mu top 3 chifukwa anzathu ando kuti akhala akumapanga nawo atenti mipikisano yambiri imene akhala kuseweredwa koma ife chimene ndi chiyambi koma zambi zimene angambizeye kuti mwina titenge chikhochi kapita tipezeke nawo mu top 3. Nkhani imene ya masewero tafika pa mapeto pa nkhani zathu masana makamaka mawa uno koma tisanasiyane na inso mito yake. Olemba nkhani awalangiza kuti adzigwira ntchito mwaukadaulo kuti athandizire pa chitukuko cha dziko lino. Ntchito yotapa magetsi kuchokera mdziko la Mozambique kubwera mdziko muno ifika kumapeto mwezi wa Februwale chaka chammawa. Ndipo dziko la Malawi likuyenera kuyika chidwi pa ulimi wa zipatso kuti lichepetse kugula zipatsozi m'mayiko akunja. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndikufunirani mawa opambana. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Kawiri mwana wa ntsikana akagwiriridwa amatonzedwa kuti wapangisa zimenezo ndi yekha chifukwa chimene sana vale bwino kapena sana chite bwino. Twaona misala m'matauni mwa misala aberekana kumbuyo. Ngati umalephera kufusira basi khala iweyo iwe ukhale usamagone ndi munthu. Ana amene tikukhala nawo atenge kuti ndi ana athu omwe kaya atsikana ntchito ndi ana athu omwe. Tikanena logwiriridwa ndekuti munthu yosana konzeka sana fune. Kodi ife mukuti opa chani? Azibambo ndifuse mukuopa chani? Christmas colors. Join me in this edition of Contemporary Christmas Colors. This is where happiness, love, and dance is shared.
Vantu vachida kupempha veka. Vapempha veka. Uhone